Үөлээннээхтэрин кэллилэр бу. Киэсэ диэн Киэсэ хайа здоровье хайдаҕа? Мөлтөх соҕус, сөпкөйөн утуйбаппалаах. Сөп, сөп. Эрэ. Хайа, хайдахпытый? Аты хайдабыт, кыралаан кырдьабыт. Хайдах кырдьыбыт? Хайдах кырдьыахпыт? Маннык буоллаа. Толору. Үксээн, үксээн. Өрөөн сөрөөн биэр баар, олорон көтө. Өрөөн сөрөөн биэр. Олох сүүскүн аһары барыаххын наада. Онон дьыала бүтэ. Оннук болор болор Бу дьарыктан иҥиннэ. Үчүгэйдик аһыахха наада, үчүгэйдик утуйуохха наада. Утуйарбына мэлмэттаҕа. Онно инньэ хайаан да утуй. Эминэн утуйаатыбын эмин да туһалаах палаан. Уйанна алла быһыылаах. Ону бу туох бу уҥуоххун бу Уҥуоҕунан киһи үчүгэй буолар. Эн эккин массаастаама бу толуута тутан уҥуоххун. Хаманы гына бүтүннүү. Оны бу дикинэ сылдьан бу. Билигин бу дикинэ ыалдьара буолла. Бу маһыалай манна отучча уҥуох баар. Ону барытын хаамыахха, сииниэхэ, кислородтуохха наада. Майгын иҥин бүтүннүү. Хап тута. Массаасына хатыбын гынан баран. Оннук массаасына диэн истибитим. Хайа кимнээх баалларый? Бэйэбит дьоммутуттан биирин баар Оо, бэйэбит дьоммутуттан суохтар. Просто ту үлэлэһэр, ол шефтаһар дьоннорбут устан таххан эрэллэр. Намнар ииннэр баар буолуохтаах. Ада билин кэллэхтэрэ да билсиэхпит ба. Билэни бэйэтэ бар да. Пинигин Украинаҕа барбыта СВО-ҕа. СВО-ҕа барбыта Украинаҕа. Алгыы. Оо, уолаттара алгыы барбыта. Алгысты. Нам, нам делегациятыгар киирэн. Нам делегацията айаннаабыта. Иллэрээ күн барда этэ дуу. Гуманитарка дьэ уолаттарга. Онно ол Алексей Михайлович Пинигини алгысчытынан антах уолаттары алгыстата араҥаччылыы диэн илдьэ барбыттара. Повардаах барбыттара. Повар онно туохха опорный пууҥҥа ас астаан бэрэски буһаран ииннээн уолаттарга тарҕатыахтаахтар. Ким барда поварна? Аппааны уолабыт. Э, повар уол да. Санаалары көтөҕүллүө. Үчүгэй баҕайы буолуо. Онно. Ону пава. Бээ, бэйэбит уолаттарбыт биллэллэр ини. Связка тахсаллар. Тэҥҥэ пока тэҥҥэ сылдьаллар ытта. Тэҥҥэ сылдьаллар эбит, маладьыастар. Сэлиибит даҕаны тохтуон сөп этэ мэһнэ бар. Быйыл кыһын. Көмө иһин арҕааҥҥылар көмө улаханнык биэрбэттэр быһыылаах. Эмиэрикэлэр иннэ. Биэрэллэр дохсун. Кэми тугу да өйдөөбөппүн билигин балаһыанньалаах. Үчүгэй буолуо билэллэр буолла учууталлар кимнээх хайдах сылдьаллар. Ону бу аҕата буолла математикатыгар үөрэх Ийэтэ буолла наар биэһинэн үөрэнэр. Ону кыыспыт тыкытым олорор, олорор үһү. Паартаҕа. Хаан бүтэрбэтин да таххын. Ситэ илик, ситэ илик дии олорор үһү. Уол буолла тугун хоруйар, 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 ону бу тиккинэн подсказтаан иһэр. Онто тураннара арай дьэ таххан көрбүттэрэ. Уоллара биэс буолаа. Оо дьэ, кыһыны быһата нэһиилэ түөттээх, мына үстээх диэбит. Ону дьэ, эрэй баҕаны көрбүтэ бара маны Хайта эрэ гынан мөлтөтө түһүө. Хайта бары сүүстээх буола сылдьан, түөртээх буола сылдьан биэс буолуо диэннэ. Аны ону тугуй боҕу буолбуттар учууталлар муста. Аны дьэ бурдук түһэрэн биэртэ түбэккэ. Онтон бу дьон ыал буола хаалаллар. Оҕолору көр бу билим баһылык буолар. Онон оччотооҕу үөрэх бу норуокка итэҕэли биэрбит эбит. Эһи бэйэ оҕолор тиийэн онтон парбалаах кэлэллэр. Потому что арааһынайдаан быһаарар буоллахтара. Онно требованиялар. Манна буоллаҕына учуутал бэйэтэ оҕоту көрө сылдьар киһи хайдах буолуохтааҕын көрө сылдьар буоллаҕа. Онон диэти ити билигин англиялар ити тутта сылдьаллар. Билигин бу социальнай үөрэх систиэмэтэ. Ити биһиэхэ кэлиэ. Уонна маннык дьоннору таһаартыа. Биһи билигин махтанабын бу Юрий Вячеславовичка. Бу маны мин аан маҥнай маннык кэһэттэбин. Мин наһаа үөрэбин. Ээ, ону ити кинигэлэрбин таһаарабын, ити хонтуорабыт биир кинигэ. Биэриэм элэктиэ. Ырыанньык таһаарбытым, манна куйаар куоттатыам. Өссө манна артыыстары мунньан манна кинилэр бу ыллаан биэрэлэр көрөн эрэн ону буолан түлүпүөҥүн бу таҕайдын да нуотата тахсан кэлэр ырыата иһиллэр. Оччоҕо дьоннор батыһаллар. Ата ырыата да нуотатын билбэт тугу ылыаҕай? Суохпун. Ырыанньык таах хаалан хаалар. Уонна онно кыратык ити бу туттар-хаптар туһунан эмиэ эбиэм этэ. Киһи доруобай буола сылдьарыгар хайдах буолара эҥин. Холобур, атаҕым буолбутун 85-пэр хаамтарбат буолбута. Ээ диэ. А билигин буолла төһө баҕара сылдьабын. Ээ, тоҕо хаама Төһө дьэ оҕом председание оҥоруохпут сөп. Иҥин Хара ыраахнайдаахпын оҥорботохпун биһиги манна нэһилэ наалаҥнаһабыт. Төһө баҕара Онон буоллаҕына киһиэхэ билин сааһырбыт костный диэн баар эбит. Бу уҥуоҕум барыта бутук үргэнэ сылдьар иҥиирдээх Ньиэрбэм барыта онно сылдьар. Ол ити ньиэрбэ ыалдьар. Эдэр дьоннор биһини поддержкалыыллар. Вот. Вот это хотя поддержка. Билигин биһини ким да ааппытын да ааттаабат кэммит сыыйар сылдьар буоллахпыт. Оны иһин таба көрөннөр бу сылдьа сылдьаллар. Онон улаханы махтанабыт. Да. Бары Өтө харалаа илии сүрдээх ыытты. Дьэ наһаа үчүгэй. Былыр ото муҥхалыыр аҕай, илимниир аҕай. Ола бары тоҥхолообуттар Эбэ уутун хайдаҕа бите. Эн биир күннүүр этим. Илиминэн. Илиминэн. Кыыс баран илимниир этим. Лодкатын ии сүгэн баран. Биһи оҕо эрдэхпитинэ ити ийэтэ аймаҕынан будьуона оҕонньор быһыттыыр. Онтон дьэ биһи ону дьэ ньоҕос сиибит иҥниибит. Наһаа үчүгэй. Дьэ түһүүнү оҕоро оҕо бөдөҥ иин уонна истэхтээх паайы Күһүҥҥү бөдөҥ диэн маны сыа буоллаа дии. Сыа буолла. Дьэ диэрдэ. Аны дьэ киэсэ Алгысын бүччэк айаныы бохпут. Олох туохта массаастар уонна үчүгэйдик ыһыахха наада, үчүгэйдик утуйа диэххэ наада. Оннук. Инньэ диэмэ. Бу буту котоҕум олоруйан олох уол оҕо курдуккун диэ. Ото киирдээх аайы манна күөс буһара сылдьар, иһит сууйа сылдьар, силигин иһитэр Ээ, уол дьэ үчүгэй. Оттон дьиэбэр аспын үөлбүн иһиппин хомуспун бэйэм уолум илэҥэ оһохпун. Оннук ээ. Наһаа үчүгэй. Мин ити кинигэбин таһаттарабын, уһанабын, онтугун куһаҕан диэбэппин үчүгэй. Дьэ күөччэх кылбыт кыһабын, хабылы хаамыска, арааһы барытын оннук ураатыгы. Быйыл бастакыбытын таххан эбит. Билин боруобалаан көрүөхпүт оттон Доруобуйаҥ көрүнэҥҥин эһиил Эмин Никифорович эмиэ абаран аҕай хаалла. Абаккатын хаайан тэрээһиттэн маттым диэн. Онтон табылыннахпытына, этэҥҥэ буоллахпытына традиционнай оҥороммут сылын аайы маннык Оннук дьыл сылааһыгар тахсаммыт муҥхалыырбыт этэ. Аманнай тэрилтэ үчүгэй. Ону эһиилгэ Уруккаан тэриллибэтэх тэрээһин этэ. Эһиилгэ настройданаан Эһиги настройданаан норуот эһиги бэлэмнэҥҥин тахсыаххын наада. Кэлэҕэр да бу суохтар эбиттэр. Это пока оҕонньоттор. нэһилиэгин олохтоохторо, ыалдьыттар, ата бүгүн көлүөнэ муҥхата диэн идеялаан, тэрийэн, мустан таххан турабыт. Онуттан ыҥырыыны ылынан кэлбиккитигэр махтанабын. Бүгүн бу Бубякин Уйбаан Афанасьевич 92-тигэр сылдьар ытык кырдьаҕас буолар манна. Бүгүн былаан быһыытынан 95-тээх оҕонньор кэлиэхтээтэ. Винокуров Иннокентий Афанасьевич онуттан кырдьаҕас киһини өйдүөххэ доруобуйатынан харгыстата сатаан кэлбэтэ. Ону кэлэн иһэммит киниэхэ таарыйан алгыс ылан кэллибит. Күөх боллох күндүлээтин көмүс хатырыктааҕыттан көрдөрдүн диэн алҕаан ыытта оҕонньор. Ону таһынан Данил Данилович Похомов, Баһылай Баһылаевич Слепцов баар. Оҕон алталаахтар. Оҕон алталаахтар. Онон бу именно эдэр көлүөнэҕэ холобур бу оҥороорубут оҕонньоттор отто бэйэлэрин холобурдарынан кэлэн таһынньана балыктаары балыктаан мукалааны мукалаан кэлбит оҕонньоттор Ол таһынан Северо-Восточный Северо-Восточный федеральный университет представителлэрэ бааллар. Березкин Алексей бу эмиэ преподавателлэр, профсоюзтар иһин. Онто бүгүн Кустаах күөлүгэр эбэбэтиэр тахан турабыт. Икки муҥханнан түһүөхпүт. Түөрт тонна болар дии. Түөрт тоннары түһүөхпүт. Ото уонна бу бүгүн биһиэхэ улууспутугар улууспут депутата Николай Васильевич бар Игнатьев бу тэрээһиҥҥэ төһүрдээн көмөлөстө. Бу тэрилтэтин палаакатын таһааран, массыынатын биэрэн, онтон Николай Васильевичка эмиэ махтаныахайыҥ. Бу тэрээһин үчүгэй, комфортнай туохха ааһарыгар диэн. Бұны күнүс эбиэккэ миин буһуоҕа буоларах биирэ саҕалаах балаакка атаххан үчүгэй эбиэттиэхпит. Ким да көрөн турбат. Муҥхабыт салайааччыта Степан Васильевич Баһылайап бу киһи этиитин чопчу толороҕут. Ким ханна барарын, хайа гынакка, ким туох эбээһинэһи оҥорорун бардын этиэҕэ. Дьэ тылы Иван Афанасьевичка биэриэххэйиҥ. Дааспытыгар, ытык дааспытыгар уонна билиим баар. Дьэ бу бүгүн бу манныкка кырдьаҕастар ыҥырыллан мустуур, астыыр, сири-дойдуну көрөр, урут сылдьыбыт сирбитин көрөр, мин сылдьыбатаҕым арааһы сүүрбэччэ сыл буолла быһыылаахпын дии. Онон көрдөрбүт көрдөрөр бу сиэри-туому оҥорбуттарыгар наһаа махтанабын. Хатырыгым дьонугар, Хатырыгым баһылыгар бары ыалдьыттары, бары кэлбит дьону барыларын дьэ бу үтүөкэннээх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Уонна үрдээ үчүгэйдик олорун, олох диэн иҥин араастаан эргийэр урбайар, онтон улаханнык долгуйуман, туохха бэйэҕитин, бу дьоҥҥутун харыстаан, өссө туох үчүгэй баарый диэн, ону ол ону ситиһэ сатаан олоруохха. Оччоҕо биһи олоруохпут, ханна эрэ сэрии буолар, хата биһи дьоллоох дьон буоллар ыраах олоробут. Таах ыраахтан солун истэ олоробут. Онон биһи онон сибээстээн үчүгэйдик олорор дьоннор бэйэбитин, оҕолорбутун дьон кинилэргэ кыһаллыахайын баҕарабын. Дьэ бастатан туран бу ытык кырдьаҕастарбыт кэлбиттэрэ биһиэхэ эмиэ туһунан событие диэххэ бу Юрий Вячеславович туохтан салайан дэлби хайа бу ытык кырдьаҕастары таһааран улахан эбэбитин үрдүгэр алҕас алгыс ылан көмүс хатырыктаах тутан бэриһиннэрэр гына алгыс ыламмыт бүгүн дьэ бары киирэн икки муҥханнан барыахпыт икки муҥхаҕа хайдыһан ким да турбат ол нырыыны хаалаатылар өссө төһө мас баарын өссө нырыыга дьон ыытыахпыт нырыы өттүгэр оҕолор уоннаттан чүөчэлэр барыа этилэр үксэ муҥха соһуута ойбон анньааһына анньыылаах балака анньыыларгытын барытын илдьэ киирин элбэх анньыы үчүгэй дьэ күөх боллохпут көмүс хатырыктааҕыттан дук гынарын туһугар Киһиэхэ